Nyob zoo ib tsoom phooj ywg cov hlub thiab hmov tshua txhua leej txhua tus rau saum huab saum cua. Hnub no kuv Kaj Siab Xeem Xyooj zoo siab tau rov qab tuaj ntsib txhua leej txhua tus. Kuv vam thiab cia siab tias hnub no nws yog hnub tshiab, nej sawv daws yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo luag ntxhi ntxhi rau hnub no. Yog li ntawd, kuv Kaj Siab Xeem Xyooj zoo siab tsis txawj tag tau rov qab tuaj ntsib ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus rau hnub no thiab. Yog li ntawd hnub no kuj yog ib hnub tshiab dua, tshav ntuj nrig kuj zoo nkauj kawg li. Yog li ntawd kuj no no thiab, lub caij no kuj yog lub caij los snow, ces nej pom lub pas dej no snow kuj tsaws dawb paug khov li no na. Ces yog li ntawd kuv tuaj zaum rau ntawm no ib leeg, yog li kuv yuav muaj ib lub ntsiab lus coj los tham txog hais tias R help no na, peb yuav tham txog lub ntsiab lus rau tus niam ntawv R help. Yog li ntawd kuv cia siab hais tias nej sawv daws yuav muaj lub sij hawm muaj nuj nqis nrog kuv sib coj mloog ua ke. Txawm yog hais tias kuv piav lub ntsiab lus no txawm yog tsis raug tsis yog qhov twg los thov nej ho zam lub txim thiab. Qhov no nws tsuas yog kev kawm kev paub los ntawm kuv tus kheej xwb. Kuv kuj tsis yog ib tug neeg txawj ntse, yog ib tug doctor los yog ib tug xib fwb, tsuas yog kuv muab coj los mus tham rau peb sawv daws sib coj mloog ua ke laug lub caij lub nyoog kom tsis txhob ntev ntev xwb. Txawm yog kuv tham qhov twg tsis yog tsis zoo los thov nej sawv daws ho zam lub txim thiab. Sawv daws yeej muaj kev txawj kev paub, kev txawj kev ntse ntau ntau kawg li. Nws tsuas yog ib tug xav txawv los ib yam xwb. Es yog li ntawd ntawm no nws yog kuv li ntiag tug kev xav kev kawm kev paub los ntawm kuv tus kheej. Yog li ntawd kuv tsuas yog muab tham lub ntsiab lus me me rau peb sawv daws sib coj mloog ua ke, ua ib qho kev txhawb siab rau saum huab saum cua no xwb. Yog li ntawd lub ntsiab lus kuv yuav los mus tham no, yog kuv yuav los mus tham txog tus niam ntawv R help no na. Ces yog li ntawd nws yuav los mus sawv cev rau ntawm hais tias txij nkawm sib raug zoo no na, txij nkawm sib raug zoo. Es yog li ntawd kuv vam thiab cia siab tias nej sawv daws yuav muaj lub sij hawm muaj nuj nqis nrog kuv sib coj mloog ua ke mus ib nyuag pliag rau tom ntej no. Yog li ntawd kuv ua tsaug rau nej lub sij hawm muaj nuj nqis tshaj plaws rau hnub no nawb tsoom phooj ywg sawv daws. Yog li tus niam ntawv kuv yuav los mus tham txog hnub no yog tus R, nws stand rau respect, H no nws stand rau honest, ces tus E stand rau enjoy na, ces L yog stand rau love, ces tus P yog stand rau peace. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, raws li kuv qhov kev xav, kev ntseeg kev paub, kuv xav tias txoj kev ua neeg nyob yog peb muaj ib tug txwj tus nkawm, yog peb yuav muaj txoj kev sib raug zoo nyob rau hauv yus lub neej, yuav tsum muaj txoj kev sib fwm. Respect no muaj txoj kev sib fwm. Yog li ntawd ib tug hais lus saib taus ib tug, ib tug ua zoo hais ib tug. Yog li ntawd qhov respect nws kuj yog ib qho tseem ceeb nyob rau hauv ib khub niam txiv ntawm txoj kev txij nkawm sib raug zoo. Yog kev saib taus sib fwm, hais dab tsi ua zoo hais, hais lus kom ob leeg yuav tau, qhov ntawd yog respect. Yog li ntawd, tus H ntawd stand rau honest. Kuv xav hais tias ib khub txij nkawm twg nyob rau hauv lub ntiaj teb no yog muaj txoj kev sib ntseeg siab, ua dab tsi los ob leeg ua, mus qhov twg los sib qhia siab, ua dab tsi los sib qhia siab, ua tau rau yus muaj txoj kev sib ntseeg siab, ua rau ob leeg thiaj muaj lub siab ruaj siab khov. Txawm yog ib leeg nyob deb nyob ze los muaj txoj kev sib ntseeg siab tau, ces yuav txhawb nqa tau ob niam txiv twg nws los rau khub lus hais tias txij nkawm muaj txoj kev sib ntseeg siab. Yog li ntawd, kuv los mus tham txog tus niam ntawv E, yog txhais tau tias enjoy. Yog yus muaj ib tug txij nkawm, nws saib taus yus, hais lus zoo rau yus, tsis los hais lus mob, hais lus twm, hais lus siab. Tsis tag ntawd xwb, yog muaj tus txij nkawm ua rau yus ntseeg siab lawm, ces yog li ntawd yus yuav tsum tau enjoy nyob rau hauv yus lub neej, yuav tsum tau muaj kev lom zem. Ob leeg ua dab tsi los lom zem ua ke, zoo siab ua ke, chim siab ua ke, quaj ua ke, luag ua ke, txom nyem los txom nyem ua ke, muaj nyiaj los muaj nyiaj ua ke. Txhua lub sij hawm ob leeg enjoy ua ke, sib nkag siab, sib qiv tswv yim, sib tham, sib hlub, sib pab, muaj txoj kev enjoy rau txhua txhua yam, tsis yog hais tias yuav yog zoo siab xwb. Chim siab, zoo siab, quaj, luag, txom nyem, muaj nyiaj los yog tsis muaj los ob leeg yeej enjoy txhua lub sij hawm, ib tug tsis khiav ib tug, ib tug tsis tso ib tug pov tseg. Txawm muaj nyiaj tsis muaj los sib hlub, nyiaj txiag npaj mus khwv yeej yuav tsum tau. Yog muaj txoj kev enjoy txhua yam ntawm lub sij hawm, muaj txoj kev nyuaj siab, chim siab, zoo siab, quaj los kuj muaj. Nyob ua ke rau ntawm qhov enjoy no ces nws kuj yog ib qho los ntawm txij nkawm sib raug zoo thiab. Txuas ntxiv ntawd kuv yuav mus tham txog tus niam ntawv L los yog sawv cev rau lo lus hais tias love. Lo lus hais tias love no nws yog txoj kev sib hlub los ntawm ib khub txij nkawm sib raug zoo. Kev hlub no hlub thaum nws chim siab, zoo siab, thaum nws quaj nws los kua muag, thaum muaj nyiaj tsis muaj, lub neej txawm zoo li cas los yeej hlub, txawm nyob qhov twg los yeej hlub, lub tsev zoo lub tsev phem, muaj nyiaj tsis muaj, txom nyem, muaj mob muaj nkeeg, zoo siab tsis muaj mob los yeej hlub. Yog li ntawd, qhov no thiaj txhais tau hais tias hlub los yog stand rau love. Yog li ntawd kuv yuav los mus tham txuas ntxiv txog tus P yog stand rau peace. Yog hais tias peb ib khub niam txiv txij nkawm sib raug zoo, yuav tsum muaj tag nrho tsib tug niam ntawv kuv tau hais los saum toj no, yog stand rau R help. Yog peb muaj respect, peb muaj honest, peb muaj enjoy, peb muaj love, ces peb yuav tsum muaj peace xwb. Yog li ntawd tus niam ntawv P nws stand rau peace. Qhov peace no nws yog txhais tau hais tias kaj siab. Ua ntej peb yuav muaj txoj kev kaj siab peb yuav tsum yog muaj raws li plaub nqe lus kuv tau hais los saum toj. Peb yuav tsum muaj ib tug neeg nyob hauv rau yus lub neej, yuav tsum yog tus neeg saib taus yus, hais lus zoo rau yus. Nws yog ib tug neeg siab ncaj ncees, honest, qhia siab lug ua dab tsi, nyob qhov twg mus qhov twg. Ob leeg lom zem chim siab zoo siab ua ke, yog enjoy, love, muaj kev sib hlub sib raug zoo, ces peb yuav tsum muaj peace xwb. Yog li ntawd ib tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no kuv tsuas yog tuaj zaum ib leeg rau ntawm pas dej no, kuv lam hais ob peb lo lus txhawb siab li no rau ib tsoom phooj ywg sawv daws tau mloog ua ke txhawb siab rau hnub no, rau cov txij nkawm muaj txoj kev sib raug zoo, los yog cov txij nkawm ho tsis muaj txoj kev sib raug zoo. Ntawm kuv tsib tug niam ntawv no, yog kuv hais ho muaj yam hais tias nws yuav pab tau rau koj thiab koj tus txij nkawm los ho qiv coj mus siv seb puas pab tau. Qhov twg txawm yog kuv hais tsis yog tsis zoo thiab pab tsis tau los, kuv tsuas yog tuaj zaum tham pem ua si xwb. Vam thiab cia siab hais tias ib tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus nyob saum huab saum cua, nej sawv daws yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo luag ntxhi ntxhi rau hnub no. Es yog li ntawd kuv ua nej tsaug, txawm yog kuv twb hais tsis tau los twg los txhawb siab zoo siab pab rau nej hnub no los thov nej sawv daws ho zam lub txim thiab. Es ua tsaug ntau rau nej lub sij hawm uas muaj nuj nqis tshaj plaws, tseem muaj txoj kev txhawb siab rau kuv Kaj Siab Channel los ua ntu zus. Es yog li ntawd peb mam li sib ntsib dua. Nyob zoo nej txhua leej txhua tus.